Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пенсиос, школаосты лэсьтон, возёсъёсты кредитъёсъя капчиятонъёс но праймериз. Та ужпумъёс ӝутэмын вал «Единая Россия» партилэн 15-тӥ ӧтчамаз. 1-тӥ пӧсьтолэзьысен кунамы ортчоз сельхозперепись. Лыдъян-чотан уж возьматыны кулэ туала вакытэ гурт возёс удыслэсь азинскемзэ. Арнянуналэ Россиын спортъя тол амалъёслэсь нуналзэс пусйизы. Со Сочиын Олимпи шудонъёсты усьтон нуналлы кык ар тырмонлы сӥземын вал. Москваын «Единая Россия» партилэн 15-тӥ ӧтчамез ортчиз. Эскерем ужпумъёс пӧртэм вал: праймериз, пенсиос, кулэяськись семьяослы юрттэт, школаосты лэсьтон, гурт возёсъёслы сётӥськись кредитъёсъя капчиятонъёс. Съезд кык нунал ӵоже ужаз. Депутатъёс пӧртэм площадкаосын шугъяськытӥсь юанъёсты ӝутэм сяна, ӵектонъёссэс но кельтыны быгатӥзы. Соос туж пӧртэмесь вал. Кылсярысь, тазалыкез утён площадкаын «Земский доктор» вазы «Земский фельдшер» программаез кутон сярысь вераськизы. Нимысьтыз юан ӝутэмын вал эмъюм страхования. Со котькуд висисьлы эмъюмъёсты дун тырытэк рецептъя сётонэн герӟаськемын. Тӧро-пудо вераськон пӧрмиз гурт удысъя площадкаын. Татын чузъяськем тужгес но шугъяськытӥсь юан — кредитъёс. Банкъёс туж бадӟым процентэн сёто асьме гурт удыслы, и тӥни татын юан ӝутэмын вал 5 процентэн гинэ сётон ласянь. И тӥни кызьы шуиз министр сельского хозяйства, асьме Россиысь, матысь дыръёсы асьме Россиысь кивалтэт кутыны кулэ постановление, кудӥз как раз луонлык сётоз 5 процентэм кредит. Верамын вал, экономика арын секыт югдур шоры учкытэк азьланьтӥськоз чагыр эстӥськонэз гуртъёсы кыскон уж, мерлыко юртъёсты ӝутон, сюресъёсты выльдон-лэсьтон. Дмитрий Медведев, партилэн кивалтӥсез, пусйиз, куштӥськыны луэ кун учреждениосты ӝутонлэсь, чиновникъёслэсь уждунзэс будэтонлэсь. Но пенсиос но куд-ог мукет мерлыко тыриськонъёс одно ик йылтэмын луозы. Озьы ик пусъемын вал, кун юрттэт вуыны кулэ зэм но ёрмись семьяосы. Соин со нимысьтыз лыдъяськоз. Палэнэ уз кыле лэсьтӥськон ӧр но. Кутскем арын быдэс кунын выль школаос ӝутэмын луозы. Съездэ люкаськонлэн эшшо одӥгез муг — со праймеризэз ортчытон. К организации нужно этого процесса отнестись максимально ответственно. На федеральном уровне подготовка идёт уже со второй половины 15-го года. Я призываю ещё раз региональное отделение включиться в эту работу по-серьёзному. Парти пушкын куара сётон ортчоз 22-тӥ куартолэзе. Али вераськон мынэ дорамы оргкомитет кылдытон но ужез тупен-тупен радъян сярысь. Самый главный, наверное, татын, что любой адями, кинлэн ӧвӧл судимостез, кин мукет партиын состоять уг кары, быгатоз пырыны в качестве кандидата со праймеризэ. Воштӥськон луыны быгатоз куара сётӥсьёслы но. Вераськон мынэ бюллетеньёсты кык кылын, удмуртэн но ӟучен, печатлан сярысь. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Россиысь наукалэн нуналэз. Ӵапак та нуналэ 1724-тӥ арын Пётр Первый эксэйлэн пуктэмезъя наукаосъя академи кылдытэмын вал. Со дырысен тодосчиос котьку но кунэз азинтонын нимысьтыз инты басьтылӥзы. Али кулэлыксы эшшо но кужмояз, угось улон возьматэ: наукатэк азьпала вамыш ӧвӧл. Шаерысьтымы гурт удыс но тодосчиос сюлмаськем улсын азинске, выльдӥське. Агропромогъетысь ваньбур поттӥсьёсын валче ужа Ижкарысь гурт удысъя кун академи. Самый, наверное, тодмоез пример Вавож ёросысь тани Мичурин нимо колхозын. Милям отчы, милям учёнойёсын ӵош ужаса, отчы пыртэмын али роботизированный комплекс. Тросэз отчы улэмын ини, тани дояркаослэн лыдзы кулэстэмын, туж ӧжыт отын дояркаос ужало, в основном робот отын скалъёсты кыске. И со, конечно, перспективной технология. Гурт возёс удыслэн кыӵе ёзэтэз, коньдонэн юрттэтэз тужгес но кулэ каре. Сое тодон понна 1-тӥ пӧсьтолэзьысен кунамы ортчоз сельхозперепись. Лыдъян-чотан уж возьматыны кулэ гурт возёс удыслэсь азинскемзэ. Берлоез ужрад 10 ар талэсь азьло ортчиз. Туэ пуштросэз воштӥськемын. Пыр-почгес Светлана Добрякова вералоз. 10 ар талэсь азьло радъям переписен ӵошатоно ке, туэ ортчоноезлэн программаез воштэмын, выль юанъёс пыртэмын. Кылсярысь, тодыны кулэ, кыӵе туала амалъёсты ужазы куто хозяйствоос, кыӵе ужъёсты быдэстыны кредитъёс басьто. Со сяна, тодыны луоз возёсъёслэсь федерал но улосвыл бюджетъёсысь дотациосты ужазы кутон сярысь. Вавож ёросын укмыс гурт производительёс, одӥг крестьянско-фермерской хозяйство, 22 ужбергатӥсьёс но 6,5 сюрс пала нимаз юртъер возисьёс лыдъян-чотанэ пыриськозы. Ёросысь статистикая ёзэт ужзэ мытӥз ини, переписной листъёссы дасямын, соос пӧртэмесь. Нимаз юртъеръёсын улӥсьёслэн но асьсэлы тупась юанъёс луозы. Отын юаськоз, вераськоз, кӧня улэ адями данной конкретной домохозяйствоын, получается, музъемзы, кыӵе музъемзы вань, может быть, соослэн личной подсобной хозяйстволы вань, может быть, музъемзы басьтэмзы вань, полевой участокын басьтэм, может, музъемъёссы вань, может быть, кыӵе ке но паевой мармъёссэс арендае сдавать каро. Гурезь Пудга муниципал кылдытэтэ 13 гурт пыре. Администрациен кузётэм тэк улӥсь музъемъёссы ӧвӧл, ваньмыз уже кутэмын. Соин ик лыдъян-чотан со муослэсь кызьы уже кутӥськемзэс рос-прос валаны юрттоз. Переписья статистика, отчётность куре и ми сётӥськом, калык вала, калыкен вераськиськом. Мон малпасько, пӧрмоз. Ужмы пӧрмоз. Вавож ёросын лыдъян-чотанэз нуозы нимысьтыз дышетэм 14 адямиос. Соослы туэ нимысьтыз куронъёс пуктэмын. Компьютерез ӟеч тодоно, гурт возёслэсь ужзэ но гуртын улон-вылонэз умой валано. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куазьлэсь вошъяськемзэ ӧз чидалэ шаерысьтымы сюресъёс. Асфальт быре отын, кытын со одӥг полэс гинэ вӧлдэмын, яке кытын кемалась ини тупатъямын ӧвӧл. Сыӵе шекъёсты шараязы транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын ортчытэм нимысьтыз эскерон ужъёс. Кызьы пусйиз элькунысь сюрес возёсъя но транспортъя министр Виктор Вахромеев, кык-куинь ар талэсь азьло тупатъям асфальтозь сюресъёс куазьлэн вошъяськемезъя ӧз пилиськылэ. Ӧз чидалэ асфальтлэн сыӵе люкетъёсыз, кытын гопъёс гинэ ӵоктамын вал, но 10-15 ар ӵоже выль асфальт вӧлдэмын ӧй вал. Туэ сюресъёсты выльдыны но лэсьтыны кылем арын мында ик коньдон висъямын — 4,5 миллиард манет. Но со уз окмы. Матысь толэзьёсы министерство тырмисьтэм люкетсэ шедьтыны кулэ луоз. Бадӟым удмурт диктант туэ 16-тӥ оштолэзе гожтом. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания вань мылкыд карисьёсты ӧте удмурт кылын шонер гожъяськыны быгатэмзэс эскерыны. Диктантлэн текстэз лыдӟемын луоз радио пыр меӵак эфирын. Ужрадлы дасяськон матысь дыре кутскоз ни. Туэ рос-прос басьтӥськом та уж борды, диктантозь трос на дыр, и нимаз ортчытыны малпаськом на дасяськон улсын со луоз, янгышъёс бордын ужан акция выллем луоз, со интернетын ортчоз. И озьы ик удмурт кылъя, удмурт кылын гожъяськон правилоосты тодэ ваёнлы сӥзем нимысьтыз вакчияк роликъёс но лэсьтылом, «Мынам Удмуртие» радиоын чузъяськозы соос. Бадӟым удмурт диктант туэ витетӥзэ ортчоз ни. Грамматикаез эскеронлы сӥзем ужрадэ нимысьтыз текст гожтӥське. Удмурт филология факультетысь ӧнерчиос сое диктантлэн куронъёсызъя тупато. Бӧрысь асьсэос ик эскеро но дунъет сёто, баллъёс пукто. Ужъёс туэ но котьку сямен ик кутӥськозы почта но интернет пыр. Пётр Ильич Чайковскийлэн вордскем музъем вылаз фестиваль туэ 2-тӥ оштолэзе кутскоз. Ужрад элькунысь крезьгур дуннеын валтӥсез луэ. Туэ со 59-тӥ ползэ радъяське ни. Котькуд аре Удмурт кун филармониын ужасьёс быдӟым крезьгурчилы сӥзем концертэз аспӧртэм но узыр карыны тыршо. Туэ фестивале дирижёр Юрий Башмет «Солисты Москвы» ансамбленыз но тодмо актёр Константин Хабенский пыриськозы. Со луоз, кызьы соос асьсэос шуо, не то концерт, не то спектакль. Со музыкально-драматический спектакль луоз, кытын Юрий Башмет в качестве дирижёра аслаз оркестреныз и Хабенский лыдӟоз произведениос. Удмурт театрлы 85 ар. Та дыр ӵоже сцена вылын 600 пала спектакльёсты пуктэмын. Али тыршо отын 50 пала пӧртэм данлыко артистъёс, актёръёс. Соосты театрлэн юбилейеныз ӟечкыланы вуылӥзы пӧртэм интыосысь учкисьёс. Соос пӧлын вал Анастасия Тутаева но. Ӝытлэн бурдъяськем мылкыдыз фойеын ик шӧдӥське. Удмурт театрлэн 85 ар тырмонэзлы сӥзем ӝытэ тау карон кылъёссэс вераны но яратоно артистъёссэс адӟыны нимысьтыз лыктӥзы палэнысь куноос но. Балтась ёросысь мон. Юри театре лыктӥды? Юри театре лыктӥм. Романовез тодӥсько. Кудо милям. Серечам потэ, вераськем потэ муртэн. Муртэн, может, кин ке но адӟом али татын, может быть. Нырысьсэ удмурт учкисьёс понна катанчиос усьтӥськизы 1931-тӥ арын. Но театр улӟыны кутскиз 20-тӥ аръёсы ик. Соку Ижкарын удмурт театральный кружок усьтӥськиз. Многие, я уверен, и селяне, и служащие, и механизаторы шли и хотели быть артистами. Не было тогда у них образования артистического, но они все горели тоже и представляли нашу прекрасную республику, наш прекрасный удмуртский язык на этой сцене. Театрлэн котырес лыдпусэзлы сӥзем сӥё-дано ужрадын элькун кивалтэт нимысьтыз пусйиз вылӥ быгатонлыко актёръёсты. Галина Владыкина удмурт театрлэн зэмос примаез. Ӝыны даур ӵоже ужаса, сцена семья но, дор но луиз ини, шуэ. 73-тӥ арын ми лыктӥм Москваысь. И со дырысен нокытчы кошкылытэк, нокытчы ӧй но малпа кошкылыны. Вот ужасько ини 43 ар. Пенсиын ини 15 ар. Ну, пенсиын адямиос но ужало ук. Учке ай Москваысь. 85 аръем сюрес театр понна дунъямон, но сокем кузь ӧвӧл, пусъё актёръёс. Уго ӵапак али йӧскалык театр рос-прос пыд йылаз султӥз. Арлыдо артистъёсын ӵош тужгес но егитэз, тямысэтӥез труппа ужа. Йылпумъямын тупатон ужъёс, басьтэмын аппаратура. Юбилейлы сӥзьыса артистъёс выльдыса Игнатий Гавриловлэсь «Жингрес сӥзьыл» спектакльзэ пуктӥзы. Толэзен ӝыны но ортчиз ай, та спектаклез учки вал ини, ветлӥ, али нош лыктӥ. Туж яраз. Весь эшъёслы но верасько, пиналъёслы но верасько, шуисько, выльдыса возьмато ини. Туж умой. Бакишеваез но учкимы ми, киноперевозчикъёсты но учкимы ук ай ми. Со Светлова луэ азьвыл каждой гуртъёстӥ. Юбилейлы сӥзем аре театрлэн историяз пусйытэк кельтыны уг луы эшшо одӥгзэ. Трос аръёс ортчем бере ӵапак туэ нош ик «Мултан уж» исторической романъя спектакль учкыны лыктыны луэ. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арнянуналэ Россиын спортъя тол амалъёслэсь нуналзэс пусйизы. Со Сочиын Олимпи шудонъёсты усьтон нуналлы кык ар тырмонлы но туэ гужем Рио-де-Жанейроын ортчоно шудонъёслы сӥземын вал. Удмуртиысь вань муниципал кылдытэтъёсын физкультурая но спортъя ужрадъёс мынӥзы. Майя Бывальцева вуылӥз спортъя «Чекерил» огъетэ. «Чекерилын» калыкез котьку но трос луэ, но таяз радэ со кузьылик арлы укша вал. Пичиез но бадӟымез пыдын но куасэн, вистэм ветло. Покчиос пӧлын куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёс ортчизы. Кин ке но татысь Олимпи шудонъёсы но вуоз, оло. Мон малпасько, татысь опять 3-50 мурт ке но будэтӥз ке со Пичи Пушкиысь, малпаськиз ке со опять куас вылэ султыны, профессионально, шуом, куасэн ворттылӥсь, шуом, выль эгжанъёс кадь луыны тыршиз ке, со уже туж луоз бадӟым юрттэт луоз асьмелы. Пичи ке но зарни — та кылъёс Пичи Пурга ёросысь Орлой гуртысь Костя Чайников сярысь. Вормӥ, шег сектыны. Одӥг сопернике тӥни берам вал но, финишын ӧз кельты ни. Занимаськисько ини куинь ар. Спортсмен потэ. Кин кадь, например? Ма, не знаю, Максим Вылегжанин кадь. Меӵ гурезьёслэсь но нылпиос чик уг кышкало. Зэм, одӥгъёсыз дӥсьтытэкгес нискылало ай, нош мукетъёсыз бамалъёсты вандыса сямен ортчо ини. Нош кин тазалыкезъя куас вылэ султыны уг быгаты, сое йӧ вылын возьмало. Асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс возьматӥзы следж-хоккеистъёс но. Таӵе вид спорта сярысь вообще уг тодӥськы вал. Мынам тренере по волейболу шуиз мыным: «Хоккей шудод-а?» — юаз мынэсьтым. Мон кырё: «Шудо». Тани апреле ар луоз ни, кызьы мон тренировкаосы ветлӥсько. Пӧрме-а, кельше-а? Кельше, каллен пӧрме. Нош таосыз шоры учкыса, сюлэм ик ырак луэ. Мылкыд вань ке, номыр быгатонтэмез ӧвӧл, шуо пияшъёс. Ӵапак мылкыдэз, дӥсьтонэз ӝутон понна радъяськиз спортъя тол амалъёслэн нуналзы. Майя Бывальцева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.